Bismillahirrahmanirrahim. Fasun fi waktu tahsili, fasa yang menjelaskan tentang waktu menghasilkan ilmu. Kira dan ucapake apa waktu ta'alumi, waktu nek belajar minal mahdi awal saking bandulan ilal lahdi tumeka maring luang landak. Dakhala manjing sapa Hasan bi Ziyad fit tafaqquhi ing dalem ngasilake ilmu fikih. Wa tawi Hasan iku ibnu Samanina, anak umur 80 apane sanatan taun. Untuk belajar itu mulai bandulan ayunan sampai kubur. Kemudian Syekh Hasan bin Ziyad itu belajar ilmu fikih itu ketika berumur 80 tahun. Tidak ada batasan untuk belajar. Walam yabit lan ora sare sapa Hasan bin Ziyad alal firasi ing atase lemek arba'ina sanatan ing 40 tahun. Dan beliau Sayyid Muzairi tidak pernah tidur dengan menggunakan alas selama 40 tahun. Wa aftalan aweh fatwa sapa Hasan bin Ziyad pada dalika ing dalam sausi mengkono-mengkono 40 arba'ina ing dalam 40 apane sanatan taune. Dan selama itu dia bisa memutuskan memberikan fatwa, berarti otomatis alim. Maksudnya wis tuwek berusaha tenanan ya iso ngetone fatwa, berarti wis diuji kealimane. Wa afdhal al-qati utawi utama-utamane pira-pira wektu iku syirkus sababi kawitane sifat amal. Yang tapi di sini waktu yang paling afdhal dalam menuntut ilmu itu adalah masa muda. Waktu sahri dan waktu sahur. Wa baina Isya ing dalam antarane maghrib lan Isya. Wa yang bagi sebaiknya ayastaghraqo yen to ngentekake sapa thalabul ilmi jami awqati ing sekabehane pira-pira wektune. Sese kok beda ta? Awalnya di faslon apa mu? Di waktu tahsil. Faslon fi Waktu tahsil. Lagu terakhir lagi iki. Jadi terus nih. Ini terakhir ke al isti'dadi li hadzal yaumi. Ini negara zalika tawaddu'an. Ini nazar pas nazar iki nazar. Ini. Dalam ya bid al-firasi ora tambah elemen nama mat. Wa afdhul awqati syirkus sababi, lebih utama-utamanya waktu dalam memulai belajar menghasilkan ilmu adalah syirkus sabab, masa muda, awal dari masa muda. Waktu sahri dan juga menghasilkan ilmu itu ketika waktu sahur, wa bainal isya'aini dan antara isya dan maghrib. Wa yang bagi sebaiknya singgal sayujani apa ayat tahara kaya ngentekake sapa talibul ilmi jami'a awqati ing sekabehane waktune talabul ilmi. Sedentakne waktune nggih belajar tok. Fa idza malla ing dalekane bosen sapa talabul ilmi ilmi saking ilmu yastaghilla mongko ketunggal sapa talabul ilmi bi ilmin kelawan ilmu akhara kang meneh. Ana pamane wis bosen
Iki pindah ilmu liyane. Mulai bar ilmu fikih ane rada rasa-rasen wis gak duwe semangat, rada entek rada kendul. Ganti ilmu liyane nau ganti sorot ganti maneh. Wa kana Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma idza mala inda nalikane bosen sapa Abbas minal kalami saking ilmu kalam yaqulu mongko ngucap sapa Ibnu Abbas hatu nekakno sira kabeh diwan syu'ara'i ing pira-pira bukune ahli syair. Jadi Ibnu Abbas itu adalah seseorang yang menekuni ilmu kalam. Ketika ia bosan, maka dia memutuskan untuk menyela-nyelani ben gak bosan. Ya kadang yo disambi. Maca syair barang. Ilmu kalam iki bahasa lain. Kalam ilmu kalam ya golongane nang sorep ilmu alam. Wakana Muhammad bin Hasan layanamu al-laila. Kemudian Muhammad bin Hasan itu adalah seorang yang tidak tidur ketika malam. Wakana yadhi'u indahu dafatiro. Wakana idza malla min naw'in yang dzuru fi naw'in akhara. Jadi Syekh Muhammad bin Hasan itu tiyang ingkang boten nate sare ketika malam. Terus ngapa gak turu? Baik, di samping Syekh Muhammad bin Hasan itu ada beberapa buku, ada beberapa macam-macam buku. Ketika dia nanti bosan dengan satu fan ilmu, maka dia melihat atau membaca fan ilmu yang lain agar tidak bosan. Wakana yang doain dahu al-ma'u, dan di sampingnya itu ada sebuah air. Wa yazilu naumahu bil ma'i. Agar apa kok ada air? Supaya ketika nanti dia mengantuk, maka diusap dengan air. Ditutulno. Sebagai diusap carane ben gak turu. Nek bosen ganti buku, nek ngantuk wudu ora penawa. Wa kana ana sapa Muhammad iku ya kulo ngendika sinten Muhammad rupane ngendika ana mutawi ngantuk minal hararati saking merga saking panas. Fala buddha mongko wajib min dafai saking nolak naum bil ma'i kelawan banyu al-baridika. Tidur itu diibaratkan seperti panas. Ketika nanti sudah memanas, berarti ngantuk, dikai banyu. Ini yang di banyu mana sini? Kenapa ada banyu? Tak seger, Mas. Seger. Kopi banyu panas. Seruput ya. Lanjut sampai kopi porong ya. Enak. Misalnya yo panggah nek banyu kan. Kopi. Ijo. Faslun fi syafaqati wan nasihati, fasal yang menjelaskan sebuah ilmu dan nasihat-nasihat isi. Terkandung nasihat-nasihat bagi seorang pencari ilmu. Wa yang bari ayakuna sahibul ilmi musyfiqan nasihan ghaira hasidin. Jadi sebaiknya bagi seorang yang mempunyai ilmu itu menjelaskan
Musfikon mertelake syafaqah apa namanya Musfikon kita. wawasan musfikon nulungi kok mertelake Ini cari ya welasan. hmm. Larangake welasan lah demi tuturi. Apa ulasan. Sebaiknya bagi seorang yang mempunyai ilmu itu mempunyai hati yang lembut mulai. Welas kan artinya lembut, baperan lah kan. Iku nasion dadi nasihat yang tidak rusak. Karena sifat musfikon, sifat halus itu adalah nasihat yang tidak akan rusak. Fal hasadu mangko utawi hasad iku yadurru melarati wala yang fa'al orang manfaati. Karena sifat hasad tersebut ini kan nasihat itu bukan sesuatu yang hasad. Sesuatu yang hasad itu adalah sesuatu yang membahayakan dan tidak memberikan manfaat. Bahkan Ustadzuna Syekhul Islam Burhanuddin rahimahullah ta'ala alaihi yaqulu qalu innal muallimi yakunu aliman li'annal muallima yaridu ayyakuna talamidhu fil qur'ani beliau Syekh Burhanuddin itu berkata, innabni sesungguhnya anaknya orang mu'alim, seorang yang alim, anake wong sing alim kuwi wong alim. Anake wong alim ki ngalim. Karena kenapa? Karena seorang mu'alim, orang yang alim itu pasti mengharapkan murid-muridnya itu menjadi seorang yang alim Al-Quran, anak asuh, berarti gak kudu anake dhewe, berarti seseorang yang ada di bawah naungannya ning ngisor tanggung jawab Muridnya jenenge guru iki bapak, berarti anake ya murid. Gak mungkin guru kuwi mengharapkan anake kuwi menjadi orang yang gak iso, mesti pengennya luwih pinter timbangane guru itu iso gitu. Nah, di dalam contoh ini mengharapkan beliau Syekh Islam Burhanuddin itu mengharapkan murid-muridnya itu alim Al-Quran. Fa bi barokatin i'tiqaduhu wa syafqatuhu yakunu ibnuhu aliman. Karena dalam harapan syekh tersebut itu harapane sing berupa aku pengen murid ini alim Al-Quran. Karena ketika muridnya itu alim Al-Quran terdapat barokah di dalamnya, dan syekh tersebut mempunyai keyakinan anak-anaknya itu pasti akan menjadi orang yang alim. Alim Al-Quran otomatis alim liyane, karena beliau mempunyai keyakinan Al-Quran itulah yang mempunyai barokah yang sangat luar biasa. Ya pengen apa-apa yo sing gede dhisik barokah itu di sini. Wa yakunu ibnu aliman wa kana yuhki an-nasodro temen setuhune ati, masuk ati dodol
Anna sadra temen setune dodo al ajal kan luhur burhan aimah Setuhune kiai kene. Setuhune kiai Sedrol Ajal kang dadi kiai jenenge kiai lho. Oh, sapa setuhune kiai. Mestinya ya mergo nek gelare golek al-ajal burhanul aimah. Ja'ala wa tasabqi libnihi as-sadra asyahidi Isamuddin was-sadra Sa'id Tajud. Sadra-sadra kabeh. Kiai-kiai kabeh jenenge kiai kabeh. Sadra ya sadra. As-sadra ki asma sadra Syekh. Sadru Sa'id Tajuddin Afnus Sa'id Syali Asal-Baban Jani Asal Tali Wa Bagian Mat Terputi Kenuali makana yuki Anna Sadara Al-Ajal Burhanul A'imah Ja'ala Waqta Sabki Dati ake Ing waktu Sabki di sini Libnihi As-Sadr Syahid Isamuddin As-Sadr Sa'id Tajuddin Waktu tahun dalam waktu Pepeko Al-Kubro kang gede Pada jamin asbagnya dalam sausi Ngumpul lagi Apa Allah sama kita Ambelan ini mesti bingung ya. Diceritakan sesungguhnya Kiai Ajal Burhanul A'imah itu menjadikan waktu yang utama itu untuk mendidik anaknya, menapa ya? Yaitu Sadr Syahid Isamuddin dan juga Sadr Sa'id Tajuddin itu ia ajari pada waktu Dahudiyah ngono. Inna sadra dan satu Ilaikum sadra ajal Al-Tati simboli Berajal Al-Tati atas sabi Al-Tati pengajian atau pengajian Dibnai maring putra lorone atau mengajari Syekh Sadra Ajal Burhanuddin kuwi mengajari anaknya Oro murid-muridnya kan podo ngaji. Fakana mutone kowe nglani inna tabi'atani temestune watak kula kekali kutakilu menika kendho watak lan bosen fitari kaya dalam waktu itu watak fakola Abu innal ghuraba temestune murid kang podo mendo wa ula takabran putra para agung-agung iku ya tonani padha makani ingsun angkata arti saking para-para bejajahan bumi fakir minkan mulai dengan sebanyak asbabah yang terpelajari berubah dan awladil kubro ya
Jadi Syekh Sodra Ajal Burhanul A'immah kuwi memilah-milah waktu untuk anak-anak didiknya yang sudah tua, para sing omahe adoh kuwi di dhewekne wektune. Mulih sing nom-nom ya di dhewekne. Lah sing nom-nom iki dikek wektu sing pas wayah pengajian, sing tua-tua omahe adoh iki waktu duha, dikek waktu duha. Karena kenapa kok dibedakan antara intinya ini, kenapa kok dibedakan tidak sama waktunya? Karena mereka itu memang mempunyai tabiat yang berbeda, kekuatan hafalan, apa yang butuh diajarkan kepada mereka itu berbeda. Faqala buma innal ghuraba wa auladul kubra iku ya'tunani fi aqtaril ardi. Terus sing kan yo mulang anake dhewe barang, anake dhewe, santri-santri sing nom-nom, santri sing tuwek-tuwek karo sing omahe adoh cah duduk berarti. Kuwi sing cah duduk-duduk kuwi dikei khusus waktu sing duha tuwek kan waktu duha nom iki berarti waktu duha sing ji isuk, duha tuwek berarti wis rada awan lah. Sing omahe adoh, sing santri tuwek-tuwek dicampur dadi sitok dikek waktu duha kubra. Tapi terus sing anak lorone kan ngomong, yaqulani in tabi'atani takullu wa tamullu fi dzalikal waqti. Aku wis bosen iki. Bah dikek foto terus aku pengen padha karo sing kae lho. Faqul abu ma innal ghuraba wa auladul kubra. Iku yatunani min aqwal arti. Wong sing omahe adoh, sing cah tuwek-tuwek, kuwi ngono teko kon ndi-ndi. Dadi iki kudu kei wektu khusus, gak iso kok padane aku melok. Jane aku melok ora apa-apa kan, tapi kan dibedakne, dikei pelajaran khusus. Mergo nek wateke beda kebutuhan asupane iki yo beda. Jadi yo aslinya lebih diutamakan tapi gak kroso ngono. Fala buddha min aqdami asbab iki mongko fala buddha mongko ora kena ora mongko wajib min an uqaddima asbab bim saking yen to temestune dinginake fa barokatun mongko utahe barokah iku syafaqatun fakun ibnahu ala asari fuqaha. Mana bro? Kan mana nih? Gua kelawan anak berkah. Barokah mongko kelawan barokah. Kalau sesuatu asal fakon mongko ngumpuli sapa ibu putane ala asari fuqaha ya di bidzalika asri fil fikhi. Fakin. Oh, fakin ngungkuli. Nah, asal pokoknya ada kita kelasri fil fikih wa yang bagi alla yunazi'a. Ingin to ojo nulayani sapa saibul ilmi adan wong suci wala ya khosim maulan ojo madoni sapa saibul ilmi ahad li annahu yudayu awqatihi kila al musinu sayyiza bi ihsanihi. Bakal den wales sapa musim kelawan oleh gawe bagus musim. Fabi barakati syafqatihi fakin ibnahu ala asari fuqaha. Salah satu pembagian waktu tadi itu kan adalah sebuah kewalasan. Asline iki kewalasan anak ning gone bapak. Sini diistimewakan jane.
kak podo nyapu aku kok bosen iki lho kakean mektune apa piye. Tapi ternyata itu adalah sebuah perhatian dari seorang ayah. Fabirakati syafqati, nah, dengan barokah kasih sayang dari seorang ayahnya, maka kedua anaknya tersebut itu menjadi seorang yang diutamakan dari golongan ulama-ulama fikih pada zaman itu. Ya, dari fikih dengan barokah walase perhatian ayahe, anak iku menjadi seorang yang unggul, menjadi orang-orang yang unggul dari ulama-ulama fikih yang lain pada masa itu dalam urusan ilmu fikih. Wa yang bagi Allah yunazi'atan wa la yukhasimahu li annahu yudhi'u qatihi. Sebaiknya bagi orang yang alim atau thalabul ilmi itu tidak berseteru dengan yang lainnya dan tidak mengolok-olok dengan kepada orang lain, karena hal itu adalah sesuatu yang bisa menyia-nyiakan waktu. Tinggi belajar ae gak usah ngurusi wong liya. Kila al-muhsinu sayajzi bi ihsanihi. Orang yang baik itu pasti mendapatkan balasan atas kebaikannya. Wal musiu sayakfi musawihi. Dan orang yang jelek itu pasti akan tercukupi oleh kejelekannya. Maksudnya dibalas dengan kejelekannya itu. Ang-Syadari Syekhul Imam Al-Ajal Az-Zahidi Al-Araqi. Syekh Imam Al-Ajal Az-Zahid Al-Arif itu memberikan sebuah tembang yang berupa Ruknuddin Muhammad bin Abu Bakar Al-Marfi bi Imamil Khawahiri. Rupane ruko ki jenenge tasjek jenenge wong. Zadahu Al-Mufti rahimahullah ta'ala qala an Syadin Sultan Syarif Yusuf Al-Hamdani hadza syuruk. Lah iki syaire ning Qawi iki jenenge wong tok. Dak ilmar ila dak ninggalo sira almar'a ing awak-awakan. La tadzi aja males sira ing mar'i ala su'i fili ing atase olone penggawene mar'i. Janganlah kamu membalas seseorang atas kejelekannya. Sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'iluhu. Maka dicukupkan atas seseorang yang bertingkah jelek tersebut itu sesuatu yang telah ia kerjakan. Ya syukur oleh balasan dewi. Mergo wong sing sesuatu yang dilakukan seseorang, entah itu baik entah itu buruk, itu pasti akan mendapatkan balasan. Stop, kasah bakal wae mati dewi. Kila den ucapake man arada ayyar ghama angfa udwihi, man utawi sapane iku arada ngarepake sapa man ayyar ghima ing yen to ngerompongake anfaat duwihi ing irunge musuhe man fal yukarir mongko becik bolan-balane sapa man hadza syi'ri ing iki syair. Seseorang yang menginginkan agar manfaat duwihi maksudnya ingin balas dendam, maka lebih baik jangan pakai kekerasan, jangan pakai fisik, tapi baleno iki sir iki ae. Ida sita endal malaikat ing ngarepake sira antal kok ing yen nemu sapa sira dua ka ing musuh sira rawiman halik gerompong watak tulahu lan mateni sira ing adu ka ghamman krana prihatin wa tahrikuhu lan ngobong sira ing adu ka
Faroma mongko nyegah sira lil ola maring luhur. Mongko nyegah sira al ola maring luhur. Panggolan kalian ing syita antoko adu karo iman. Ketika kamu mengharapkan musuhmu, kamu bisa mengalahkan musuhmu. Apabila kamu mempunyai harapan atau mempunyai kehendak bisa mengalahkan musuhmu, wa taqtulahu ghamman wa tahrikuhu hamman. Bunuhlah musuhmu karena dengan alasan prihatin, bakarlah musuhmu karena susah. Taktuluhu matenono sira ing aduka ghamman krana prihatin wa tarikulan ngobong sira ing aduka hamman krana susah. Ora kene haman prihatin nek sing ngarep susah lagi an. Ngono. Lan mateni sira ing mungsuh ira krana arahe susah. Lan ngobong sira ing mungsuh ira kelawan prihatin. Pemone awakmu petukan karo musuhmu, pengen ngalahne pokoke sangat piye mempunyai pengen duwe niat aku pokok kudu ngalahne cah kuwi. Mbuh pengen tak nek petukan kok tak pateni apa tak buang ngono. Maka janganlah seperti itu. Farum nyegah sira. Maka nek awakmu menuruti hawa nafsumu bisikan-bisikan seperti itu, farum lil ula, maka derajat yang tinggi itu tidak akan kamu dapat. Lebih baik bagaimana timbangane duwe unek-unek Allah sing kaya ngono kuwi, wah aku nek petukan cah etan tak pites ngono pamane. Timbangane mikir kaya ngono kuwi lebih baik wasdad minal ilmi. Nek pengen ngalahne musuhmu gak sah duwe rasa kemurungsung kaya ngono kuwi, tapi ilmumu kuwi lho tambah. Engko nek ilmune tambah otomatis wis gampang engko arep ngalahne musuh. Innahu min izdidadi ilman zada hasiduhu. Karena ketika nanti orang sudah mempunyai ilmu yang lebih, ilmunya bertambah, zada mongko tambah apa hasiduhu, hasute man ngono drengkine man ngoman apane ngoman susai. Man izdada ilman zada hasiduhu ghamman. Sesi sesungguhnya seseorang ketika ilmunya itu bertambah, maka bertambah pula hasuteman apa namanya susaiman kan susai drengkine apa susah
apane susahe. Terus aku mencoba. Oh, iya. Ya jelas kami wadari kalian wajah dari anak untuk mirusyani yang ada teman zat hasil fakir orang yang sama atas dari rupi masalah sekarang bukan ada kaya. Nah, berarti intinya kamu kan di konteks yang aneh-aneh, pengen malah yang musuhin, dia duwe coba sing reno-reno. Janganlah seperti itu. Ketika kamu menginginkan kedudukan yang tinggi, tambah terus saya ilmu gak sambok anggap wong ngono-ngono kuwi. Innahu man izdada ilman, wong sing tambah ilmu nih zada hasidu, maka akan bertambah orang yang menghasut orang tersebut. Nah, nek tambah hasute kok nek pamane nuruti perkara sing kaya mau, ilmune tambah, sing hasut tambah, susah ya tambah, kabeh tambah. Wong tambah dhuwur ya tambah dhuwur cobane. Kira den ucapake alaikan tepono sira antasta wala ing ento ketunggul sira bimasalah nafsika kelawan kemaslahatane awak sira. Jadi kamu itu harus selalu mempunyai tekad yang kuat. Sibukkanlah dirimu dengan cara memikirkan kemaslahatan dirimu sendiri. Apa ya sing apik bagiku, ya, nambah ilmu, apa berkelakuan yang baik, pokoknya sibukkan dengan hal-hal yang baik untuk dirimu. Labih kohriadwika, ora kelawan nyereng musuh sira. Pengen dadi wong mulya ya ora kok musuhi musuh, nyereng musuh, tapi menyerang musuh, tapi memang meningkatkan kualitas saya timbangane ngelek-ngelek sing liya, mending meningkatkan kualitas dirinya sendiri. Faida akam tamu ka idan nalikane nekani sira masalihan nafsika ing pira-pira maslahatan sira tadon mana mengko bakal nyimpen apa dari kamu kono-kono akum tuh kohra duwi ka ing nyereng musuh sira. Tapi ingat bahwa ketika kamu nanti ingin mengupgrade dirimu itu pasti musuh-musuh yo bakal teko menyerang, tidak bisa dihindari. Wa iya kalan wedya sira wal madata ing satru fa inna mongko temen ustune ma'adah iku tafdahuka nyilihake apa ma'adah ing sira wa tadi'u wa tudayyi'u lan nyiak-nyiake apa ma'adah au qataka ing pira-pira wektu sira. Takutlah kamu janganlah kamu terjun dalam sebuah perseteruan, karena perseteruan itu hanya menyia-nyiakan waktu. Wa alaika bitahammuli la siyama minas sufahai, dan wa alaika bitahammuli la siyama minas sufahai. Jadi kamu itu harus selalu menanggung resiko, harus selalu siap menanggung resiko, apalagi resiko tersebut itu muncul dari orang-orang yang memang bodoh, tidak tahu. Pokoknya wongnya ngelek-ngelek no. Tapi wong iki wong bodoh-bodoh iki gak usah dianggap, ditanggung ae, gak usah diadepi. Wis disimpen ngono ae. Wong kuwi lho gak ero. Nyatru tapi tidak apa ya jenenge. Wong nyatru tapi gak sederajat. Wong pegel tapi gak sederajat iya. Buang-buang waktu tok ta sini koyo ulama-ulama anu sing mbah-yai gede-gede dikai netizen-netizen iki cebiran wis meneng ae gak usah ditanggepi. Terus saya lihat sirat meneh pas pidato. Apa kok sikile anu wis gak ngopo
apa nek sok bolong ora apa-apa. Digoni setan ora apa-apa. Setane ben malah melok jabatan ya. Ya nek sing nanggepi wae tapi wis gak enek balasan wis. Kapasitasnya beda wis diumbarne ae, ditanggung ae biasa. Pola Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam. Dari Isa bin Maryam. Ihtamiru betahno sira. Masafihi saking bodho iki wong bodho ngadepi wong bodho ya wis dibetah-betahne. Wahidatan ing piloro siji disakiti orang yang bodho wis betah-betahne. Kaitar supaya badi sira asran ing 10 ai hadza iku syi'run syair. Ya, ada apa jenenge badi keuntungan 10 yang didapat dari betah-betahnya awak saking wong bodho dirangkum dalam sebuah syair. Balau tu annasa qarnan ba'da qarnin. Aku mencoba nyoba apa jenenge? Tak coba, tak jajal, tak kayak ujian. Aku menguji manusia dalam satu masa setelah masa yang lain. Falam arah mongko ora ningali ingsun kaya khitalin ing sakliyane wong kang akeh citrane. Faqala yang ngucap orang-orang ningali sapa ingsun fil kutub ing dalam pira-pira perkara agung asyadda ing luwih banget apane waqo'an tumibahane. Jadi pada suatu masa seseorang manusia itu pasti dicoba dengan suatu masalah. Setiap tahun, setiap satu masa itu cobaannya itu akan terus ada, berganti-ganti. Mbokui cobaan yang kok tetap, mbokui berganti-ganti, pokok panggah ono. Falam aro, maka saya tidak pernah melihat selain orang yang Jadi setiap tahun saya itu tidak pernah melihat ketentraman. Pasti ada orang yang membenci saya. Wa qala lam ara fil khutubi asyadda waqa'an. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang lebih besar, yang sangat pokoknya berarti coba cibiran kuwi yo rumangsane kuwi pancen sesuatu yang paling berat. Jadi walam aro kutuba asyadda waqa'an kuwi maksudnya tidak ada cobaan yang lebih besar daripada cibiran dari orang yang bodoh-bodoh. Wa ashabalan luwih angel min ma'adatir rijali saking nyatrune pira-pira wong lanang. Wadak tu lan ngimpi sapa ingsun mararatal asyai ing pahite pira-pira suwiji-wiji torron kalih sekabehane. Jadi satrune wong lanang-lanang ini jangan satrune lanang-lanang. Musuh, banyak sekali musuh yang menyerangku. Itu sangat sulit pancen, tapi yo sabar. Waktu dan saya sampai gara-gara netizennya itu terbawa mimpi. Semua cobaan yang saya hadapi itu kegawa mimpi sampai mimpi aja jadi komentari oleh tangi wa madak kotu lan orang ngicipi sapa ingsun amron ingkang luwih pahit minas soali saking jaluk wa iya kalan wedya sira
wa antadunna ing yen tono sapa sira bil mukmini kelawan mukminin su'an ing ala. Saya tidak pernah tapi ya masalah dihadapi terus sampai ke gawang ini, tapi saya tidak pernah mengicipi, berarti saya tidak pernah merasakan sesuatu yang lebih pahit minas suali saking jaluk mulai jaluk loh. Iya. Saya tidak pernah merasakan sesuatu yang lebih baik daripada meminta. Saya tidak pernah merasakan sesuatu yang lebih baik daripada meminta-minta. Mulai. Oh ya, katakanlah adalah ini soal. Dan jangan sampai kalian mempunyai suudzon kepada orang mukmin yang lain. Kepada mukmin kami sedulur, janganlah sampai mempunyai suudzon kepada mereka. Fa'innahu kurang mesti suudzon iku mung syi'al adawati nggon cukule satru. Karena suudzon itu memicu permusuhan. Wala yahillu dzalika wala yahillu haram apa dzalika mengkono suudzon, dan suudzon itu tidak diperbolehkan, tidak diperbolehkan. Karena ada di qauli sallallahu ta'ala alaihi wasallam, dzannu bil mu'mini khairan, kalian harus selalu husnudzon kepada saudara kalian yang seiman. Wa inna ma yansha'u dzalika ayam bestine nyukulake dari apa dzalika mengkono suudzon min khubsin niati saking jemberin niat. Karena suudzon itu bisa memicu niat yang buruk, wasu isarirati lan alane sumberane ati, olone sumberane ati. Kama kala kaya oleh ngucap sapa Abu Thayyib syi'ran ing syi'r, idza sa'in dalikane Allah apa fi'lul mar'i penggawene awa-awahan saat mongko Allah apa dununuhu penyonone mar'i. Kelakuane elek, dzone iki yo elek. Kelakuan elek mesti sering suudzon. Jadi wong sing gampang suudzon itu bisa dilihat dari perilakunya. Wasok tapalan benerake sapa mar'i mak ing perkara yo tadokan ngadatake sapa mar'i ing mak mintalahumi saking nyipta Allah. Dan dibenarkan pendapat bahwa adat yang diterapkan, adat yang dinisbatkan kepada orang yang mempunyai perilaku yang jelek pasti selalu menciptakan sesuatu yang baru yang jelek. Sadane kaya kuwi. Wa atilannya terus sapa muhib bihi ing wong kang demen mar'i bikoli adati kelawan ucapan satrune mar'i. Biasa wong sing gaene nyatru masih didemeni karo ya disatru bakale dengan ucapan-ucapan yang memicu permusuhan. Wasbahalan dadi sapa mar'i fil lailin ing dalem wengi minasyaki saking mamang muzlimin kang peteng. Dan seseorang tersebut itu ketika malam hari itu pasti bagi pengibaratan. Jadi diibaratkan seseorang yang selalu mempunyai sifat jelek, yang selalu mempunyai pemikiran yang jelek, itu diibaratkan seperti orang yang bingung dalam kegelapan. Wa syatat lan den tembangake sapa ingsun